kam kerina Mamre i bas minggu enda, jumpa ka kita mulihi i bas perenungen Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Sope denga ibereken kami perenungen arah Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre enda, mari sipesikap lebe kerina geluhta, sidahi Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas keleng ras lias ate Bapa si tetap nemani kami. Ibenaken kami menda erbelas dingen merenungken arah KataNdu enda, Tuhan, gelah Kam si memperlengkapi kami, teridah gelarNdu ermulia i bas pengangkai ras kengasupen kami i bas ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitap Heber pasal 12, ibenaken ayat 9 seh ku bas ayat 11, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Dibata Bapanta. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita janah mehamat kita man bana. Adi bage tentu harus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna, bagi mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah, tapi dungna kita si enggo terdidik, pengajaren e erbahanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Janah sebagai tema i bas PA Mamre minggu enda, emkapen nehken pengajaren si erbahanca malem ate. Salam sehat ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Tentuna sada hal erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta enda, ibabai kita lako ngidah sada hal Kai kin si erbahanca malem ateta? Kemalemen ate si uga nge enda si perlu sidatken i bas kegeluhenta, gelah tuhu-tuhu kemalemen ate si enggo dat kita e betul-betul membawa dampak ku bas kegeluhenta si payo i adep-adepen Dibata. E maka arah perikopta enda, i bas Kitap Heber pasal 12 ayat 9 seh ku bas ayat 11. Lit dua bagian besar si iangkat kami arah bahanta enda. Sada lebe si idah i jenda, peran sekalak bapa i tengah-tengah jabu. Mbelin kal fungsina lako banci mbereken pendidiken i tengah-tengah jabu e. Bapa sebagai pendidik i bas jabu, tentuna kita sebagai anak-anak ituntut lako banci kita mehamat man orang tuanta, gelah banci dat kita umur si panjang ras mejuah-juah kita nggeluh i bas doni enda. Engkai maka ituriken i jenda tugas sekalak bapa i tengah jabu, bage pe tanggung jawabta selaku anak man orang tua? Sebab bage kin arusna kegeluhen jabu e siajari Dibata, gelah banci i tengah-tengah jabuta e, banci kita tetap berorientasi nandangi pendidik yang utama adalah Allah itu sendiri yang memberikan satu hal yang membuat hati kita, hidup kita merasaken damai, merasaken nyaman, seh maka e mbabai kita ndatken ketenangen nggeluh i adep-adepen Tuhan. Jadi bage belinna fungsi sekalak bapa i tengah-tengah jabu, e maka kita pe selaku anak tetap enda encidahken biak-biak kehamatenta man orang tua, Tandana ia enggo enda pebelin-belin kita, tandana ia enda enggo mendidik kita, mpersingeti kita, ngarak-ngarak kerina kegeluhenta. Jadi, anak e harus ncidahken kehamatenna nandangi sekalak bapa i tengah-tengah kegeluhenna. Janah pe, i bas bapa ngajarken anakna e, ini berbeda dengan cara Allah mengajar kita. Adi bapanta sebagai pendidik i bas doni enda, bapa si lit i tengah-tengah jabu, ntah pe kam Mamre nandangi anak-anakndu, tentuna rikutken perikopta enda i bas kam ngajari anak-anakndu e, selaku pendidik kam man anak-anakndu e, iajarkenndu ia bagi siakapndu payo. Gelah banci min anakku enda bagenda pagi, gelah banci min anakku enda bagenda pagi kegeluhenna, tentu lit nge sikap si mengikat ku bas kegeluhen anakta. Janah perlu siinget, siakap payo e belum tentu enda pas rikutken kebutuhen anak si iajarken kita rikutken apa yang kita mau. E ia bapa secara doni ntah pe bapa secara lahiriah. E maka si peduaken i jenda, emkapen uga enda ibereken sada gambaren Bapanta si ni Surga. Tentu Bapanta si ni Surga, si kin enda betul-betul la pernah bosan, la pernah ngadi, lako banci ngajari kita. Bapanta si ni Surga tetap ngajari kita. Kerina kita ibabaina, iajarina, iteguna, bahkan diingatkan. Kai tujunna? Guna kiniulinta. Janah pengajaren Bapa si ni Surga man banta takkan pernah membawa celaka bagi kita. Dan memang itu pengajaren yang diberikan Tuhan kepada kita pasti si terbaik, ras pe si cocok, bahkan tepat untuk kebutuhen si iperluken kita nggeluh i bas doni enda, bage pe i adep-adepen Dibata. Saja ngenca si idah, adi bapanta secara lahiriah, tah pe kam Mamre ngajarken anakndu, tentu melala pengalamen-pengalamen si idahndu respon daripada anak-anak ketika orang tua memberikan pengajaren man anakna. Apalagi jaman genduari kapndu, siajarken anakta e, langa pe kita dung titik ngerana enggo leben katakenna, "Itu, itu mulu yang dibilang," nina. Artina enggo hapalna kai si ituriken kita. E maka tentuna kita butuh sebagai orang tua. Butuh i tengah-tengah kegeluhenndu kam kerina Mamre. Terlebih-lebih i bas masa-masa new normal enda. Melala kal waktu si banci inenndu, uga perkembangen anak-anakta, uga enda kegeluhen anak-anak e. I bas ia ndahiken dahinna, i bas erdahin i rumah nari, i bas ia makeken waktu yang baik, tentuna si idah. Alu litna kita ngidah perkembangen anakta, tentu selaku bapa, lit enda keinginenta dari kepedulian kita terhadap dia. Apa yang harus kuberikan kepada dia, gelah banci arah sikap si lit i bas ia e, kai si harus ipekena? Inilah saatnya mungkin kita bisa memakai waktu erkiteken erdahin pe buen denga kita i rumah nari, amin pe lit ka nge enda enggo masuk kantor ras si debanna. Tapi i jenda si idah uga akapndu si peduaken ndai Bapanta si ni Surga e. I bas ia ngajarken kita e demi kiniulinta, terkadang e labo enda sialoken dengan senang hati. Labo meriah siakap iajarken Dibata. Bahkan ketika Tuhan mengajarken kita, sidatken kiniseran, sidatken masalah, turah i bas ukurta ngatakensa, "Tuhan tidak sayang sama saya. Dibata la atena keleng man bangku." Arah kiniseran si hadapi kita. Tapi i jenda ibabai kita arah PA Mamre enda. I bas Dibata ngajarken kita demi kiniulinta, ras pe tujunna ke depan adalah agar kita mendapat bagian dalam kemuliaan Tuhan. La kin kapndu malem kel ateta cara Tuhan membawa kita untuk mendapat kemuliaan bersamanya. Enda ayat 10 ndai ituriken. Jadi si idah i jenda, Dibata i bas ia ngajarken kita e selaku anakna. Kai dampakna usur sidatken kita? Sada lebe ikatakenna ndai, ceda ateta, la siakap meriah. Bage pe pokoknya tidak enak kalau Tuhan mengajarkan kita. Sebab kita terikat dengan keinginan kita. Kita susah mengikutkan keinginan Tuhan. Dosa ngerintak kita, egois ngerintak kita, gelah kita la enda setia nandangi Dibata. Tapi ingat, i bas kata enda ibabai kita. I bas Dibata ngajarken kita e, i bas Dibata mengingatkan kita. Tentuna, apa yang Dia persiapkan untuk kita jauh lebih baik daripada apa yang kita rasakan yang membuat kita senang saat ini. E maka i bas Dibata enda mendidik kita, uga maka kita menjadi orang yang terdidik, itu adalah salah satu sasaran si ibereken Tuhan man banta. E maka i bas Dibata ndidik kita enda maka banci kita jadi kalak si terdidik, kembali kita melihat kepeken butuh i bas kita biak-biak megenggeng ras setia. Sama seperti ketika Yesus tetap setia i bas ndalani kerina kai si iperentahken Dibata man bana. Dia setia menanggung, dia setia menjalankan. Ia megenggeng i bas ndalani kerina tahap demi tahap yang harus dia kerjakan. Panutan enggo ibereken Yesus man banta. La banci lang kita pe si iajarken Dibata i bas kerina kegeluhenta. Bukan berarti Dibata tidak sayang kepada kita, tapi ketika Tuhan mengajarkan kita, je teridah bahwa kita adalah anak Dibata. Janah je teridah bahwa kita adalah orang yang paling Tuhan kasihi. E maka iajarkenna sama seperti bapa ngajari anak-anakna. Erkiteken keleng kel atena anakna e. Erkiteken anakna maka ajarkenna, sebab adi anak kalak ah labo mungkin ajarkenna. Adina la atena keleng nandangi anakna e, mungkin dia terbawa arus. Ia latih kal kuakap pagi kedun katawari pe banci, me banci bage. Tapi karena kasih tidak mengenal lelah, kekelengen ndai, erburak-burak kin ukur e tetap lako banci berikan terbaik kepada anak. Bagem kita ibabai arah PA Mamre i bas minggu enda. Uga maka Mamre kerina enda, ibahan Dibata kam sebagai Mamre betul-betul bisa menjadi pendidik man anak-anakndu, erkiteken kam enggo ndatken pendidiken i bas Dibata nari. Kam enggo ibereken mandat lako banci jadi pendidik man anak-anakndu, karena di dalam keluarga itu adalah tempat pendidikan yang pertama dan yang utama. E maka arah PA Mamreta enda, tentuna lit dua penungkunen arah bahan PA Mamreta. Sada, mari sidiskusiken kuga nge maksudna adi ikataken Dibata engkelengi kita arah kiniseran, keadaan si la bagi ukurta. Ya, adi penungkunen nomor sada enda, memang pada kenyataannya ketika kita menghadapi satu masalah besar, kiniseran, bahkan enda keadaan si la bagi ukurta, megati kalak ngatakensa, "Dibata enggo tadingkenna aku, Dibata enggo tundalkenna aku, Dibata lanai keleng atena aku," ninta. Tapi ternyata ingat, dalam segala hal kejadian kehidupan kita, Tuhan turut bekerja atas segala apa pun yang kita rasakan. Susah senang kegeluhenta, tandana kita anak Dibata, la pernah kita tadingkenNa. Keleng ateNa man banta. Jadi, kekelengen Dibata e labo erkiteken kegeluhenta bagi ukurta meriah kerina perdalinenna. Kai si akap perlu sidatken, e keleng ate Dibata, lang. Dalam kiniseran-kiniseran, masalah hidup dan sebagainya, Tuhan tetap ncidahken keleng ateNa. Enda arah ja siidah. Adi kita tetap tekun, tutus, setia erkiniteken man baNa, pasti kita sanggup menjalani kehidupan kita. Kai maka kita sanggup? Karena kasih Tuhan tetap menyertai kita. E maka si nomor dua, kuga sedekah enda penggejapenta, i ja nge pusat pendidiken karakter nandangi anakta, janah kai si jadi tekadta selaku bapa. Tentu kita arah Kata Dibata enda. Paham betul kita bahwa pendidikan yang utama dan yang pertama bagi kata kami ndai itu ada di keluarga. I bas keluarga e lit bapa, lit nande, ras anak-anakta je kita ikataken sada keluarga. Jadi, i bas keluarga e ijadiken sebagai tempat pendidikan yang utama dan yang pertama, baik pendidikan karakter bage pe spiritualitas. I jenda me ibentuk anakta e. I jenda me ia ikontrol. Seh maka perkembangenna enda betul-betul bagus. Sebab kita nge meteh uga enda karakter-karakter si man ajaren ntah pe anak-anakta. Jadi alu kata enda tentuna kai si harus silakoken gelah banci enda di rumah kita, i bas inganta, kita sebagai pendidik yang utama dan yang pertama kepada anak-anak kita, sada lebe benahi dirita. Megenggeng, setia, tutus i bas ndalani pembenahan dirita, persiapen dirita, gelah i bas kita ngikuti ngajari anak-anakta e. La palah lebe anakta e, kita pe semakin sabar mengajari, semakin ulet kita ngikuti perkembangan anakta ras si debanna. E maka arah kata enda tentuna man bandu kam kerina Mamre, semakin semangat nehken pengajaren si erbanca malem ate anak. Sebab nina i bas ayat 11 ndai, i bas kita iajarken Dibata, i bas kita ipersingeti Dibata, nggeluh kita kai ulihna man banta, kita bisa hidup seturut dengan apa yang Tuhan kehendaki. Ngasup kita nggeluh rikutken uga ate Dibata ngena, em ulihna adi kita enggo ididik. Kita enggo terdidik, janah sada nari em ka penulihna. Malem ateta. Jadi, arah kata enda, nehken pengajaren si erbanca malem ateta. Tentuna kita belajar daripada bagaimana Tuhan mendidik kita. La erngadi-ngadi kita iperdiatekenNa, la erngadi-ngadi kita ibimbing, iingatkenNa. Kita pe bage, gelah pengajaren-pengajaren si isehken kita man anak-anakta enda maba kemalemen ate, terpuji gelar Dibata. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina, Mamre kami. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, arah kata enda pasu-pasu Kam, gelah banci erguna i bas kami makeken i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda pengarapen dingen pertoton kami. I bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.